Isaro Radio. Manay-manay mautang tabing baga, sabi kan sarong aking sa luwas. Bayad na sa nadaan ni mama niya, padagdag na muna tabi sa lista. Kundi si Buboy, dahil na ugma, dahil yun na matiyan niya. Dipisil da ang mayong kwarta, dipisilan man para asa sa iba. Kaya inig si Buboy, imbis magkawat, si magugma, daraan sako na mumurot nilata, pati mga bote pantukal kwarta. Kana tapos sa pagpurot, pagabat na sako, pasan sa likod, biging uwang, papatukal sa saod, 20 pesos ang dinabot. Sabi niya, dahil pa ini gusto, kimaman niya pula sa tugang niyang tulog. Kaya nanubligo na kipadyak sa kabisto. Si Pupo yan sabi masakay tabi ka mo, dawa na mainit panahon. Si Buboy makayod maghapon, maskiyan pidalan dahil niya abot. Makatabang imama sa iyang maot, kung biraman anabuton kan pagpidal niya maghapon. Andilin siya pag-iniguon, si Buboy yun ang hinang pagal maghapon. Ining si Buboy, si Buboy, si Buboy. Pagkabang sa higdaan, turog na sa tulunyan tugang. Asin si Buboy, pauli naman, girit na bitbit ang pamanggihan. Mamatabi, pakipukaw, kanuno na purunaw. Inindara ko, sana pumanigo, sa aga naman makayod ako. Ining si Buboy, si Buboy, Buboy. Sabi ka nagduluhang ina, dito na ko. Kung nagsaing ka, madiglo mo na, mayo ka pa, pasensya na. Tabi mama, dai ko kaya matios na mailing na, nadidipisilan sa samuya. Di bali tabi, basta buruay kita. Hiling si Buboy, kaya sa ngunyang makitang ganyan kapos, maadala kumaray, asin matapos. Kaya ang luha mo, pakipunas, tamang ano arin, dahil na kita mautang din baga.